Iya, ngebut bener. Kejar-kejaran Oi. no ame yang depan. Oh, Cang, pelan-pelan, Cang. Woi. No ame yang depan no kejar-kejaran Gimana no. sih? Nih pada Aduh. balapan nih, Bang. Oi, Cang, pelan-pelan, Cang. Ya ampun, bagaimana, bahaya bener. Iya. Oi, Bang, woi, ini bocah-bocah, woi, jangan bercanda di tengah jalan, ada yang balapan, woi. Waduh, gimana nih Jamila? Iya, ini pada ini tempat jogging apa tempat balapan sih sebenarnya? Kayaknya tempat balapan deh. Aduh, ngeri bener ayo ngeliatnya tadi Jamila. Bang Balan, ada yang Hah? ondel lo di sana. Eh, mana, mana? Oh, no, no, Oh iya. Eh, samperin Jamila. Kita suruh joget yuk. Ayo, ayo, kita samperin yuk. Yaudah Jamila turun duluan. Tadu, tadu, Bang. Roman-Roman ini ada yang kagak beres nih, Bang. Ngapa dia tuh? Itu. Nah, Ondel lu- ondel pada digotong kan? Tuh kan? Pada mau dibawa kemana Jamila? Oi, oi, Bang. Bang, saudara-saudaranya pada mau dibawa kemana, Bang? Eh, po, po, oh, ya Allah. Aduh, bagaimana nih, Bang? Kita kudu ini, kudu samperin, kudu ikutin ini. Kudu kejar nih, Bang. Tapi kita mesti ngumpet-ngumpet nih. Eh, mindik-mindik ya, Iya. mindik-mindik ya. Iya. Aduh, tapi kemana Eh, nih jangan tadi? sampai ketahuan Jamila. Iya, diem dulu makanya. Ya, Jamila yang paling bawel bagaimana? Oh, no, dibawa ke sana, no. Lah, ngapain tuh di Pos sana? ya? Dibawa ke Di pos. mana? Wah, jangan-jangan kita samperin aja langsung ah. Iya, nyok, nyok, nyok. Stop dulu, stop Nah, dulu. no, no, diangkat-angkat tuh. Ya Allah, saudara kita ngapain tuh? Iya. Nah, Oh, ada kok dimasukin ke apa ini? sono sih? Aduh, samperin Jamila. Ayo, ayo. Tanyain. Nyok, nyok. Ay, Empok. Diapain? Ih, ini, aduh, ayah lagi kesel bener, Pak. Kenapa? Si abang, Po, ya Allah, dari kemarin ngerengek minta jogging, hujan-hujan begini. Oh iya nih, hujan nih. Ini aja masih gerimis. Iya, lah sehat kagak masuk angin, Pak. Lah iya. Malah ya Allah, Po, ayah tuh udah dandan ya. Iya nih, Member ini begini masih pakai hujan nih. bedak. Kagak bawa payung ya, Pak? Ya kagak, Po. Mana rambut ayah baru dari salon, Po. Aduh, ya Allah. Ya, ayah mah kesel banget sama si abang nih, ah. Pantesan digotong-gotong. Ayah kata juga apa, Bang? Jangan ini, jangan jogging. Orang udah tau mendung. Hujan pisan kan? Ah, si abang mah. Ah, ayah mah udah ngambek ah. Udah. Iya, Po. Ribut ya? Ini udah kagak pernah ngasih uang buat beli bedak, Po. Ini bedak aja ayah oplos sama tepung. Jadi malu ayah, Po. Jadi di mari neduh nih. Lah iya, Po. Bagaimana, Po? Ya Allah, si abang mah kebangetan bener dah. Bang, bagaimana sih nomponya? Kesianan bener tahu. Eh, iya po he. Gimana? Habis saya mau sehat po he. Lah nyengir-nyengir baik si abang. Eh, habis saya gimana? Ayah dimarahin mulu saban hari. He. Lah, tapi lihat sikon dong, Bang. Mau lihat awannya gelap Eh. bener, Bang. Apa romantis po kalau hujan-hujanan begini? Lah romantis kalau Eh. masuk angin bagaimana? Tahu si abang nih, Bang. Ah, eh, lihat Bang. Ono di punggung abang. Kerokannya dia belum luntur, ono. Iya. Masuk angin kemarinan begadang. Sekarang udah ngajakin hujan-hujanan aja. Udah, ah. Ayo, Bang, ah, kita pulang aja, Bang. Oh, mau balik nih. Ya udah, eh juga pengen balik ya, Po. Iya, Ini Po. hujan nih. Hujan. Ya. Iya, Po. Bang Baran, ayo kita baliknya. Ayo Jamile, kirain diculik. Oh, Iya. gimana Ah, tuh? capek. Aduh.